Felly hoffech chi fynd i'r Brifysgol, ond ydych chi ddim yn siŵr ym le i ddechrau. Ydych chi'n trio dewis y cwrs iawn i chi? Ydych chi'n poeni am sut i dalu am bopeth, a ble i fynd am wybodaeth? Yma, ym Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, mae gennym dîm o bobl sydd yn gallu rhoi help ac arweiniad i chi. Pan fyddwch chi wedi dewis eich prifysgol? Wedi gwneud cais am y cwrs? Wedi mynd i'r afael ar datganiad personol felly? Cofiwch dicio'r bocs sy'n dweud wrthym eich bod chi'n dod o Gadael Gofal. Byddwn yn cysylltu â chi mwyn dechrau'r broses. Gallwch chi cysylltu â ni am help gyda'r cais ei hun, os hoffech chi. Unwaith y byddwn wedi cysylltu â chi, gallwn ni eich helpu chi i gysylltu â'r bobl berthnasol mwyn rhoi unrhyw gymorth sydd eisiau ar waith. Os ydych chi mewn cysylltiad â thîm Gadael Gofal, gallwn hefyd weithio gyda nhw. Gallwch gael help gyda'ch ffïoedd dysgu a'ch costau byw oddi wrth cyllid myfyrwyr. Bydd peth o hwn ar ffyrdd benthygiadau a byddwch yn ei talu yn ôl ar ôl i chi raddio. Ond fe fyddwch hefyd yn gymwys i gael grantiau, nad oes rhaid i chi dalu nôl. Mae'r awdurdod lleol yn cynnig cymorth ariannol i fyfyrwyr o Gadael Gofal hefyd. Gallwch gael help ychwanegol gan y Brifysgol ar ffyrdd bwrseri bwrpasol hyd at 1,000 o bunnoedd a chymorth gyda chostau llety. Os ydych chi'n byw gyda gofalwyr maith neu berthnasau, gallwch ddewis dal ati i fyw yno os yw'n ddigon agos i'r Brifysgol. Ond os oes angen llety arnoch, mae gennym neuaddau myfyrwyr ar bob campws, ac mae yna ddigonedd o dau rent preifat i fyfyrwyr gerllaw hefyd. Mae cymorth i bobl sy'n Gadael Gofal yn gwbl gyfrinachol yn y Brifysgol. Nid oes unrhyw sbot o leiadau, na labeli. Gallwch chi jyst bod yn un o'r dorf. Mae yna berson cyswllt enwybedig i bobl sy'n Gadael Gofal ar bob campws. Rydym ni'n rhan o'r gwasanaethau myfyrwyr, sy'n dîm cyfeillgar sy'n cynnig help a chyngor ar bob math o bethau, fel cynllunio gyrfa, cyngor ariannol, cwnsela a chymorth dysgu. Gall y staff cyswllt enwybedig eich helpu chi drwy bob cam o'r broses, o lenwi'ch ffurflen gais, i wneud cais am arian a llety, yr holl ffordd i'ch dwyrnod graddio. Chi sy'n dewis faint o gymorth yr hoffech chi, cewch ddod i'n gweld mor aml a gymynwch. Rydym ni'n hoffi cwrdd â chi o leia unwaith, mwyn dweud helo a gwneud yn siŵr eich bod chi'n ymgartrefu. Mae ein manylion cyswllt ar gael ar ein gwefan. Gorau po gyntaf y cysylltwch â ni, mwyn i ni allu gwneud yn siŵr bod yr holl gymorth yn ei le i chi. Rydyn ni'n edrych ymlaen at gwrdd â chi.